Де дика хуьлда шу, хьоме дешархой. Тахана вай рогӀера урок дӀахьур ю. Шен рогӀехь хийцалуш, го туьйсуш лела шера заманаш. Делахь а даимна хазахеташ, шега сатуьйсуш йолу зама муьлха ю аьлла хета шуна? Иза шеко йоцуш бӀаьсте ю. Оцу бӀаьстенах лаьцна йолчу хазачу байтаца йолор ю вай вешан урок. БӀаьстенан Ӏуьйре. Буьйсанна набарха йолий, сирла бӀаьрг дуьнен чу буьллий, сахуьлий тӀекхочу гӀоттий, эсалчу бӀаьстенан Ӏуьйре. ЦӀен зезаг гармана арахь, бай кхолуш тӀамарца гӀотто, тхи къегош баьццарчу бай тӀехь кегийра седарчий хӀуьтту. Толлура вай и стихотворени. Маса хаам бу оцу стихотворенехь? Схьакарабе предложени грамматически бух. Оцу предложенехь кхо хаам бу: Ӏуьйре тӀекхочу, зезаг гӀотта, седарчий хӀуьтту. Исбаьхьчу бӀаьстенан сурт хӀоттош и стихотворени къагийна дешнаш: йолий, боьллий, гӀоттий, кхолуш, къагош деепричастеш ю. Вай урокан цӀе ю «Деепричасти, цуьнан грамматически билгалонаш». Тахана урокехь вай Ӏамор ю деепричасти. Цуьнан грамматически билгалонех пайда а оьцуш, кхийолчу хандешнийн форманех къасто Ӏамор ду. Карладоккхур ду вай Ӏамийнарг. Вайна девзина къамелан дакъош ду: цӀердош, билгалдош, терахьдош, цӀерметдош, хандош. Иштта девзина причасти билгалонаш, причасти хандешан шатайпа форма хилар билгалдина. Хьовсур ду вай деепричастех хӀунда аьлла хандешан кеп. Оьрсийн маттера тӀеэцна дош ду. Оьрсийн маттахь деепричасти боху дош шина дашах кхолладелла чолхе дош ду. Дее — дар ду, от деяти, в значении делать. Причасти — причастность, декъахь хилар ду. Функции деепричастия в речи — дописывать, дорисовывать основное действие. Термин юкъаялийна Смотрицкийс 18-чу бӀешарахь. Даран декъахь я гӀоьналлин дар. Деепричасти хийцалуш йоцу хандешан форма ю. Цо предложенехь дӀакхоьхьург гӀоьналлин дар ду. Масала, бага гӀеттош, шен бен чохь Ӏаш яра хьозан кӀорни. Ӏаш яра муха? Бага а гӀеттош. Иза дегӀан партал велахь а, тоьлла хьуьнар долуш вара. Муха вара? Хьуьнар долуш вара. Майра ког а боккхуш шен накъостана тӀе вахара Ахьяд. Муха вахара? Майра ког а боккхуш. Деепричасти предложенехь латтам я хӀоттаман сказуемый хуьлий лела. Къайлайолчу машен тӀехь оьшуш лаьттара гӀашло. Лаьттара муха? ТӀаьхьа хьоьжуш, латтам бу. Хандешан, куцдешан билгалонаш шеца йолчу хандешан форманех деепричасти олу. Масала, ламанан хи бурош хьийзош догӀура. ХӀун дора? ДогӀура. Муха догӀура? Бурош хьийзош. Деепричасти ю. Машен соьцуш йоьдура. Машено хӀун дора? Йоьдура. Муха йоьдура? Соьцуш. Деепричасти. Хьовсур ду вай хӀокху предложенешка. Махо схьалоьхку мархаш Ӏаьаш яра. Махо мархаш схьалоьхкуш Ӏаош яра. ХӀун башхалла го шуна оцу предложенешкахь? Хьалхарчу предложенехь муьлха мархаш яра олий хаттар хӀоттало. ШолгӀачу предложенехь Ӏаош яра. Муха? Схьалоьхкуш. Мархаш Ӏаар гӀоьналлин дар ду схьалахкар. Цундела иза деепричасти ю. ХӀинца таблици тӀехь болх бийр бу вай. Деепричастино муха, мича кепара, мича бахьанина, хӀун деш, муьлхачу хьолехь бохучу хаттаршна жоп ло. Лахахь ялийначу иллийн кийсак тӀера деепричастеш схьа а карош, билгалйохур ю вай хӀинца йийцина грамматически билгалонаш. Васарахь суьйранца, бузучу малхаца, туька юллал вадаре шен дегӀа дерзийна, бериг кечвала вадете шен некхе дерзийна, чилхьесан бухкарца, цу цӀеста кӀудалца, цу хӀурдан вамахо ездаре ловзадеш, эсара вамахо кисий тӀам ловзабеш хи тӀех ма елира ворхӀ веший, ва йиша. Даре дегӀе дерзийна цхьаллин терахь, кхийолчу хӀуманийн класс яхана хан. Дети некхе дерзийна цхьаллин терахь, кхийолчу хӀуманийн класс яхана хан. Ездаре ловзадеш цхьаллин терахь, кхийолчу хӀуманийн класс яхана хан. ТӀам ловзабеш цхьаллин терахь, кхийолчу хӀуманийн класс карара хан. Вай ала йиш ю, хи тӀех яьллачу ворхӀ веший, йиший исбаьхьа сурт гайтинарш деепричастеш ю. Шеко йоцуш даран куц гойту цо, гӀоналлин дар гайтарца. Хьовсур ду вай билгалдаьхначу дешнийн башхаллашка. Сийначу стигалахь хьийза олхазар. Сийначу стигалахь хьийзаш лела олхазар. Сийначу стигалахь хьийзаш лела олхазар цӀеххьана чу хецаделира. Хьалхарчу предложенехь хӀун ду? Хьийза, сказуемое ду, хандош ду. ШолгӀачу предложенехь хӀун ду? Лела муха? Хьийзаш лела, деепричастие ю, цуьнан уьйр хандашца ю. КхоалгӀачу предложенехь муха олхазар? Хьийзаш лела олхазар, причастие ю, цуьнан цӀардашца уьйр ю. Тахана вайна евзина деепричастин билгалонаш. Цо гойту гӀоьналлин дар, хандеш форма хилар, хенашца хийцаялар, классашца хийцаялар, хандашца уьйр хилар, цуьнан хаттарш ду: муха, мича кепара, мича бахьанина, хӀун деш, муьлхачу хьолехь. Цуьнан цхьаллин, дукхазаллин кепаш хуьлу. Предложенехь латтам я хӀоттаман сказуемин дакъа хуьлий лела. ХӀинца бинчу белхан жамӀаш деш хьовсур вай деепричастин гергарлонашка. Лакхахь ялийна билгалонаш шина тобане йоькъур ю вай. Хандеш билгалонаш, куцдеш билгалонаш. Шайн хаарш цӀахь тӀечӀагӀде. Олуш ма-хиллара, жимачохь Ӏамийнарг тӀулга тӀе яздина йоза ду. Иштта чӀогӀа шу эсехь дисина беркате тӀеӀаткъам болуш хуьлда шуна керла хаарш. Вайн урок цу тӀехь чекхйолу. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.